Da a chroeso i webinar Dysgu Garlam. Rydym yn gobeithio eich bod yn cadw'n iawn. Byddwn yn edrych heddiw ar rai o'r adnoddau Dysgu Garlam sydd ar gael yn y ganolfan gefnogaeth gwe. Mae'r adnoddau hyn wedi'u creu i gefnogi eich disgyblion datblygu sgiliau llythrennedd a Rhifedd, boed yn y dosbarth neu o bell. Manon Davies ydw i, rydw i'n ymgynghorydd cefnogi gwelliant ar gyfer mathemateg a Rhifedd Cynradd. Pnawn da, Anna Hughes ydw i a dwi'n ymgynghorydd cefnogi gwelliant cyfnod sylfaen. Pnawn da, Gwar Thomas ydw i a dwi'n hefyd yn ymgynghorydd cefnogi gwelliant yn y cyfnod sylfaen. Yn y cefndir mae ganddon ni Catrin Roberts, ymgynghorydd cefnogi gwelliant, sydd yn ymuno hefo ni heno yma i ateb eich cwestiynau. Hefyd, diolch enfawr i Hywel Roberts sydd yn y cefndir yn rhedeg y sesiwn. Diolch i ti, Hywel. Os oes gennych unrhyw gwestiwn yn ystod y sesiwn, mae cyfle i chi holi drwy'r chat, a cofiwch ein bod bob amser ar gael drwy'r e-bost llythrennedd@gwegogledd.cymru. Mae'r webinar y pnawn yma wedi'i rhannu'n adrannau gwahanol sy'n rhoi blas i chi o'r amrywiol adnoddau. Fe fyddwn nhw'n cyflwyno pob rhan wrth iddi fynd yn ein blaenau, ac fe fydd dolen o recordiad o'r cyflwyniadau yn cael ei uwchlwytho i ganolfan cefnogaeth gwe, fel bod modd i chi wylio pa bynnag ran sy'n berthnasol i chi. Mae'n bosib y bydd angen i chi glicio wneud y sgrin yn fwy pan fydd y cyflwyniadau ymlaen, gan bod yn ymddangos chydig bach yn fach fel arall. Drosodd i chdi rwan, Hywel, diolch i ti. Drwy'r ganol. Prynhawn da bawb. Fel rhan o'r webinar heddiw, hoffwn gyflwyno'r adnoddau Dysgu Garlam sydd ar gael i ysgolion drwy'r ganolfan gefnogaeth gwe. Mae'r ganolfan gefnogaeth yn cynnwys yr holl adnoddai sydd wedi'u creu gan gwe yn ystod y cyfnod Covid. Os nad ydych chi'n gyfarwydd â chanolfan gefnogaeth gwe, bydd arweiniad pellach yn yr ail ran o'r sesiwn. Yn gyntaf heddiw, rydym am rannu enghreifftiau o ddileniannau dysgu i gefnogi addysgu a dysgu sgiliau llythrennedd a Rhifedd ynysig penodol, yn y cyfnod sylfaen ac yng nghyfnod allweddol 2. Yn ail, rydym am gyflwynio adolygiad o dystiolaeth sydd yn edrych ar raglenni ymyrraeth llythrennedd a Rhifedd. Byddwn yn cyflwyno gwebinarau sy'n canolbwyntio ar strategaethau addysgu a dysgu yn y dyfodol agos. Bydd manylion yn cael ei rannu drwy bwletin gwe. Bwriad yr enghreifftiau o ddileniannau dysgu neu'r modelau dysgu yw helpu athrawon i ganolbwyntio ar y sgiliau a gollwyd neu sy'n ddiffygiol, tra bydd dysgwr gartref. Dyli defnyddio prosesau asesu ar gyfer dysgu syml i adnabod y meysydd hyn. Mae'r modelau yn targedu rhain drwy ynysu'r sgiliau, eu haddysgu'n uniongyrchol ac yn eu ymarfer a'i hadolygu. Bwriedir iddynt eistedd ochr yn ochr ar modelau dysgu cyfunol ehangach a'i hategu, a hynny am gyhyd ag y bo angen. Mae pob model yn ynysu sgiliau iaith neu lythrennedd, mathemateg neu Rhifedd, a'r bwriad yw rhoi hwb i'r sgiliau allai fod wedi cael ei anghofio dros y misoedd diwethaf. Gwneir hyn yn bennaf drwy siarad a darllen, trafod a chydweithio gyda phwyslais mawr ar fwynhau. Mae'r adnoddau digidol sydd ar gael ar hwb yn cael ei defnyddio'n helaeth ym mhob model, ac yn gadael i'r rhyngweithio hwn ddigwydd, hyd yn oed os mae dysgu o gartref mae'r plant. Mae dau beth y mae angen i ni bwysleisio yma. Enghreifftiau yw rhain yn unig o'r hyn y gellir ei greu. Mae angen i addasu a'i newid i fod yn addas i beth yn union sydd angen ar eich dysgwyr ar hyn o bryd. Felly, mae angen iddynt fod wedi selio ar eich asesiadau ffurfiannol cychwynnol chi gan fod y plant yn yr ysgol. Ac yn ail,
Gyda'r sefyllfa rhannol gau ysgolion yn dod yn fwy o realiti bob diwrnod, mae'n bwysig cofio bod y modelau hyn yn dangos sut y gellir addysgu a dysgu o'r ysgol ac o bell. Felly, mewn geiriau eraill, gellid defnyddio rhain gyda phlant yn y dosbarth yn llawn amser, gan fod modd gwneud y gweithgareddau'n rhannol o dan eich arweiniad ac yn rhannol annibynnol. Golyga hyn bod modd ei gwneud o bell hefyd, fel modelau dysgu cyfunol, gan ddefnyddio adnoddau digidol i wneud hynny'n bosibl. Darn o gyngor yma fyddai i chi ofalu bod eich dysgwyr yn gwybod sut i ddefnyddio'r holl adnoddau digidol tra gallant wneud hynny gyda chi yn yr ysgol. Mae'r cylch dysgu'r modelau yn seiliedig ar fodel Education Endowment Foundation, yr EEF. Mae'r Education Endowment Foundation yn elusen annibynnol a sefydlwyd yn 2011 i wella cyrhaeddiad addysgol y disgyblion tlotaf mewn ysgolion. Ei nod yw cefnogi athrawon ac uwcharweinwyr drwy ddarparu adnoddau ar sail tystiolaeth ac ymchwil i wella'r dysgu ac addysgu. Y bwriad yw i'r athro ddysgu'r sgil yn yr ysgol i ddechrau. Gweler penawdau cartref neu ysgol, fel sesiwn dysgu dan gyfarwyddyd. Yna i hatgyfnethu a gweithgareddau datblygu dilynol gartref i gwblhau'r cylch dysgu. Yn amlwg mae'r adrannau hyn yn hyblyg a gallent cael eu cyflwyno yn yr ysgol neu gartref gan y dysgwyr hynny sy'n hunan ynysu neu mewn cyfnod clo. Mae'r cylch yn dechrau gyda ysgogi'r disgyblion, canfod eu gwybodaeth blaenorol, gweithio allan yr hyn mae dysgwyr eisoes yn ei wybod am sgil, drwy strategaethau asesu ar gyfer dysgu syml, ac i ba lefel y gallent ei gymhwyso, ac yna selio unrhyw ddysgu dilynol oddi yno. Y cam nesaf yw egluro, dysgu strategaethau'n benodol i ddisgyblion mewn camau bach, a helpu'r dysgwr i weithio allan sut a phryd i'w ddefnyddio drwy weithgareddau syml. Y cam nesaf yw ymarfer, helpu disgyblion i ymarfer y sgiliau hyn, gan ei hailadrodd i ddatblygu annibyniaeth. Mae hyn yn rhywbeth allai bod wedi golli yn ystod y cyfnod cartref. Yna, helpu'r disgyblion i fyfyrio ar yr hyn maen nhw wedi ddysgu ar ôl iddyn nhw gwblhau pob gweithgaredd neu pan maen nhw'n dychwelyd i'r ysgol neu'n rhannu eu gwaith gyda chi ar-lein. Y cam olaf yw adolygu, mynd yn ôl i'r dechrau a meddwl ble mae lefel eu sgiliau nawr a beth sydd angen iddyn nhw wneud nesaf. Efallai y bydd angen i chi ailadrodd y cylch eto trwy newid neu gynyddu her y gweithgareddau, neu efallai gallwch symud ymlaen i faes arall. Yma gwelwn enghreifftiau o math o fodelau llythrennedd a rhifedd sydd ar gael. Cofiwch nad yw hon yn restr gynhwysfawr. Dylai fod yn bosibl diwygio un o'r modelau hyn i weddu anghenion eich dysgwyr, gan ddefnyddio rhain fel canllaw. Bydd cynnydd pob dysgwr yn wahanol, ond o leiaf fyddwch chi'n gwybod bod y broses rydych chi'n ei ddefnyddio yn seiliedig ar ymchwil gadarn i strategaethau addysgu a dysgu. Sydd ar gael. Dyma enghraifft o un o'r modelau sydd ar gael. Rydym wedi dewis yr un yma oherwydd mae'n cyfuno sgiliau rhifedd a llythrennedd, o safbwynt llafaredd ac felly mae'n sail ar gyfer datblygu sgiliau rhifedd. Fe welwch mae'n cyfeirio at y sgiliau ffocws a'r gynulleidfa darged, sydd yno fel canllaw cofiwch, felly gellir ei addasu'n hawdd. Mae gennych glip sain sy'n amlinellu'r egwyddorion allweddol y modelau sy'n ei gwneud yn haws i chi ei rannu eto a chydweithwyr, ac yna crynodeb ysgrifenedig o'r egwyddorion hyn.
Ym mhob model, mae gweithgareddau i'w gwneud ar-lein a ddim ar-lein yn gwyrdd a piws. Mae'n nodi dysgu ac addysgu yn y cartref ac yn yr ysgol. A gwelwch hefyd gysylltiadau i wefannau ac adnoddau. Mae'r holl weithgareddau yn hyblyg a mae modd eu haddasu ar gyfer dysgwyr sy'n llawn amser yn yr ysgol neu sy'n dysgu gartref. Felly, enghraifft, os edrychwch chi ar yr adran gyntaf, yr ysgogi, ble mae'r athro'n canfod gwybodaeth flaenorol, mae'r model yn awgrymu'r athro gynnal sgwrs anffurfiol gyda grŵp o ddysgwyr am lun, a gofyn pob math o wahanol cwestiynau mwyn asesu'n ffurfiannol ble mae'r plant arni efo'i gwybodaeth a'i dealltwriaeth. Petai'r dysgwyr gartref byddai hyn yn fwy cymhleth, ond mae ffyrdd i addasu. Os yw eich ysgol yn hapus i ffrydio'n fyw, yna gellu gwneud hynny bron yn yr un ffordd. Cofiwch gyfeirio at ganllawiau Llywodraeth Cymru ar hyn. Os ddim, yna gallwch ailwampio ychydig a'i wneud mewn ambell i ffordd wahanol. Gallwch chi wneud ar ffurflen fforms, ar-lein ar hwb fel bod y plant yn cyflwyno eu hatebio. Gallwch chi wneud ar ffurf gweithgaredd mapio meddwl, ble mae plant yn ateb eich cwestiynau naill ai ar fideo neu ar daflen ateb ac yn anfon eu hymatebio. Neu ar ffurf gweithgaredd cynhesu i'r plant i wneud gyda aelodau'r teulu os yw hynny'n gweithio iddynt. Y peth bwysicaf yw bod y plant yn dod i arfer ddefnyddio'r eirfa gywir eto, yn holi ac yn ateb cwestiynau'n effeithiol ac yn ymarfer hyn yn drefnus drwy weithgareddau dilynol. Yn yr enghraifft hon sy'n edrych ar eirfa leoliadol, chi sy'n dewis y llun, felly gallwch ddewis un sy'n gweddu y testun neu'ch thema ac fel hynny gallwch chi blethu ar dysgu ehangach. Felly pe bai chi'n darllen nofel ddosbarth er enghraifft neu stori fer, defnyddiwch lun sy'n gysylltiedig ag hynny. Ble bynnag bosibl, mae'r modelau'n ceisio cael plant i fynd ati ar rhyngweithio'r tu allan, sy'n mor bwysig i les ein dysgwyr. Gallwch weld hynny yn y model hwn. Dibynir ar dechnoleg wybodaeth, ond nid yw hynny'n golygu mai o gartref yn unig mae rhaid ei gwneud. Gellu gwneud y gweithgareddau technoleg wybodaeth a thu allan yn yr ysgol hefyd, gyda'r plant yn cadw pellter cymdeithasol ac yn cydweithio ar yr un pryd. Y bwriad gyda rhai gweithgareddau yw atgyfnerthu ac ymarfer rhai sgiliau penodol, felly nid oes rhaid ei gwneud i gyd bob tro. Mae'n well dewis y rhai sy'n gweddu ora i bob dysgwr a'i sefyllfa. Os ydych chi'n defnyddio ymyrraeth ddarllen fasnachol neu strategaeth Rhifedd fel SAFMEDS yn eich ysgol, bydd y mathau hyn o weithgareddau yn cyd-fynd yn dda. Os nad ydych yn gyfarwydd â ymyrraethau Llythrennedd a Rhifedd, bydden nhw'n siarad am rhain yn nes ymlaen. Y gweithgaredd olaf ar y model hwn yw'r dysgwr yn gwneud map trysor, cyfeiriannu, cwrs rwystra, unrhyw beth yn ymwneud â'r sgiliau maent wedi'i ddatblygu. Mae hyn yn hanfodol oherwydd mae'n gadael i'r ddysgwr defnyddio'r sgiliau hyn ochr yn ochr â chymaint o sgiliau eraill, mewn cyd-destun ehangach ar draws y cwricwlwm. Mae'r modelau i gyd mewn ffurf dogfen Word, gallwch lawrlwytho ac addasu fel bo'r angen. Os hoffech chi archwilio adnoddau pellach a all gefnogi rhai o'r gweithgareddau hyn, mae ystafell ddosbarth Google Cymrysyddol 2, lle byddwch yn dod o hyd i bob math o adnoddau unigol a dolenni i gefnogi pob maes. Gellir gweld y cod ystafell ddosbarth ar waelod pob un o'r modelau. Mae pob model yn cynnwys dolenni fideos y byddwch chi fel ysgol efallai mi hanfon at rieni, i gynnig cefnogaeth mewn agweddau penodol Llythrennedd a Rhifedd. Mae'r rhain yn glipiau cyflym a syml y gellir ei gwylio ar ffôn symudol unrhyw byd, unrhyw le.
Dyna chi flas o'r math o fideos sydd ar gael i rannu gyda rhieni. Cofiwch os oes gennych chi unrhyw gwestiynau pellach, nodwch hynny yn y chat. Yn ogystal, ydym ni wedi creu dogfen o gwestiynau cyffredin i'ch cynorthwyo ymhellach i ddod i adnabod yr adnoddau dysgu Garlam. Mae'r rhain hefyd ar yr ganolfan gefnogaeth gwe. Drosodd rwan i Gwawr sydd yn mynd i gyflwyno agweddau'r cyfnod sylfaen. Diolch Manon. Da ni wedi gweld sut mae'r model yn edrych yng nghyfnod allweddol 2. Buam i ni rwan weld sut mae hyn yn gweithio ym mhedagogaeth y cyfnod sylfaen. Diolch Hywel. Problem technegol ar hyn o bryd, mae'n ddrwg iawn gen i. Mae Hywel wrthi yn trio cael yr fideo i redeg. Dyna ni. Ymddeiriadau am hynny eto, a Hywel yn mynd i roi cael gynnig arni, gobeithio gawn ni y tro hyn. Mae'r model EF wedi addasu i gyd-fynd â chwricwlwm y cyfnod sylfaen yma yng Nghymru. Mae'r model wedi selio ar y cwricwlwm yn Lloegr, sy'n cynnwys Early Years Foundation Stage a cyfnod allweddol 1. Fel y gwyddwn, mae cyfnod allweddol 1 yn Lloegr yn edrych yn wahanol iawn i flynyddoedd 1 a 2 yma yng Nghymru. Mae ychydig o debygolrwydd rhwng yr Early Years Foundation Stage a dosbarthiadau meithrin a derbyn, ond y prif wahaniaeth yw fod yr Early Years Foundation Stage yn cael ei arwain gan y plant, ac mae'r cyfnod sylfaen yng Nghymru gyda chydbwysedd o'r dysgu wedi arwain gan y plentyn ac wedi arwain gan yr oedolyn. Mae canllawiau Llywodraeth Cymru a gyhoeddwyd ym mis Gorffennaf yn cefnogi'r ffaith na ddylai addysgeg y cyfnod sylfaen gael ei golli yn ystod y sefyllfa bresennol. Dyma ddau ddyfyniad pwysig rydym wedi gymwys o'r canllawiau diweddaraf. Mae dychwelyd at weithrediadau'n arbennig o arwyddocaol i ddysgwyr y blynyddoedd cynnar, sydd ar gam holl bwysig yn ei datblygiad gwybyddol sy'n cefnogi dull o ddysgu. Ac yn ail, mae ethos, dull gweithredu ac addysgeg y cyfnod sylfaen yn dal yn holl bwysig, ac mae modd ei defnyddio gyda'r holl ddysgwyr yn y blynyddoedd cynnar ac yng nghyfnod allweddol 2. Felly, mae'r model rydym wedi datblygu yn cefnogi'r ffaith fod angen targedu sgiliau penodol er mwyn sicrhau fod gan y dysgwyr fynediad i weddill i dysgu. Mae'r enghreifftiau ddefnyddir o fewn profiadau holistaidd yn dilyn addysgeg y cyfnod sylfaen. Mae'r sgiliau hyn yn flociau adeiladu ar gyfer dysgu yn y dyfodol. Fel y gwyddwn, rydym yn datblygu gallu gwybyddol y dysgwyr iengaf. Mae'r dysgwyr hynny angen profiadau concret yn y cychwyn cyn symud ymlaen i brofiadau haniaethol. Felly, mae'r model yn gofyn am addysgu sgiliau penodol mewn tasgau ffocws ac yna llawer o gyfleoedd i ymarfer a chymhwyso'r sgiliau yn y ddarpariaeth parhaus, ddarpariaeth wedi'i chyfoethogi yn yr ysgol neu yn y cartref, yn holl ddibynnol ar y sefyllfa bresennol.
Gwneir llawer o'r sylwadau yn y cyfnod sylfaen, yn arbennig adeg yma'r flwyddyn, ac yn enwedig eleni, mwyn adnabod anghenion, galluoedd a diddordeba'r dysgwyr. Mae'n hanfodol gwahaniaethu'r ddarpariaeth a rhyngweithiad yr oedolyn i gwrdd ag anghenion phob plentyn. Os oes unrhyw oedi mewn datblygiad plentyn neu awch y plentyn i ddysgu yn dilyn y cyfnod clo, enghraifft oedi i datblygiad gwyboddol a chorfforol, mae angen i ymarferwyr gynllunio cefnogaeth ac ymyrraeth gan ddefnyddio adnodda addas a chefnogaeth oedolion i dargedu'r sgiliau penodol hynny. Felly, mae'r arsylwadau yn bwydo'r broses gynllunio. Addysgu'r tasgau ffocws tu mewn a thu allan yn yr ysgol neu yn y cartref. Os ydynt gartref, mae angen mynediad arnynt i brofiadau dysgu cyfoethog. Felly, mae'n bwysig ystyried pa adnoddau sydd ar gael i'r plant adref i ymarfer y sgiliau llwyddiannus, neu drwy darparu becynnau o adnoddau i'w hanfon gartref, neu drwy ddefnyddio gwrthrychau bob dydd sydd ar gael iddynt. Dylai'r ymarferwyr fodelu sgiliau sydd angen i'w datblygu os yw'r plant gartref, ac mae angen darparu fideos a chanllawiau cyfarwyddol i rieni mwyn sicrhau cynnydd yn ysgu plant. Mae'r model wedi ddatblygu i hybu sgiliau dysgu annibynnol. Efallai fod rhai plant wedi anghofio eu sgiliau dysgu annibynnol, neu heb y sgiliau hynny, ac ddim wedi mynychu unrhyw weithrinfa neu gil chwarae. Mae lefel y sgiliau angen ei gwahaniaethu, ac o bosib bydd angen newid y cyd-destun. Mae adrannau o fewn y model yn hyblyg ac yn eistedd o fewn y model dysgu cyfunol, ble mae'n bosib cyflwyno rhannau yn yr ysgol, gartref neu dim ond gartref. Gan ddilyn y model dysgu cyfunol, mae'r adrannau a uwcholeuwyd mewn melyn yn cael eu cyflwyno yn yr ysgol, yr adrannau sy'n frown yn cael eu cyflwyno gartref. Does dim rhaid cael cyfnod clo neu dosbarth yn hunan ynysu gartref mwyn gweithredu y model dysgu cyfunol. Gall hyn fod yn rhan o'ch darpariaeth dyddiol. Rôl yr oedolyn. Ysgogi ac arsylwi. Arsylwi plant gydag adnoddau o fewn yr ardaloedd a darparu profiadau bydd yn ysgogi set o sgiliau. Addysgu sgiliau a ffocws. Adnabod y sgil. Addysgu. Modelu strategaethau penodol i berfformio'r sgil o fewn y ddarpariaeth tu mewn a thu allan. Ymarfer a chymhwyso sgiliau addysgwyd ac y gyflwynwyd. Darpariaeth barhaus ac wedi chyfoethogi. Ymarfer a chymhwyso sgiliau drwy amrywiaeth o profiadau, cyd-destynau bywyd go iawn, addysgu holistaidd mwyn hybu'r annibyniaeth. Adolygu, adborth a blaenborth. Arsylwi disgyblion o fewn yr ardaloedd yn defnyddio'r sgil drwy brofiadau dysgu holistaidd, asesu a chynllunio'r camau nesaf. Mae rôl yr oedolyn yn llifo drwy'r model yn ei gyfanrwydd. Rôl yr oedolyn yn achos dysgu Garlam yw bod ganddynt ddealltwriaeth gadarn o'r sgiliau sy'n cael ei addysgu, eu bod yn rhoi arweiniad clir ac yn addysgu'r sgil penodol hwnnw. Byddent yn modelu'r iaith ac ymddygiad o fewn yr ardaloedd, tu fewn a thu allan. Wrth arsylwi, byddent yn cofnodi, asesu a chynllunio'r camau nesaf yn ysgu'r disgyblion. Byddent hefyd yn cefnogi, yn sgaffaldu, yn procio ac yn rhoi cliwiau fel bo angen. Drwy hyn oll, byddent yn hybu dysgu annibynnol ac yn defnyddio cwestiynu effeithiol mwyn asesu dealltwriaeth y disgyblion a symud y dysgu'n ei flaen. Wrth arsylwi, bydd yr oedolyn yn hwyluso anghenion dysgu ac yn adnabod diddordeba'r disgyblion hefyd. Dyma enghraifft o fodel ar gyfer meithrin a derbyn. Yn y golofn gyntaf, mae camau o'r model. Yn yr ail golofn, ceir canllawiau i gefnogi camau o'r model. Yn y trydydd colofn, mae enghreifftiau posib os ydy ddatblygu'r sgiliau penodol. Ac yn y pedwerydd golofn, mae canllawiau ar gyfer yr oedolyn.
Fel y gwelwch chi, y sgil sy'n cael ei ddatblygu yw cyfri hyd at 5 neu 10 o fewn cyd-destun bosib y 3 bwch gafr. Defnyddir cyfuniad o ddulliau i addysgu ac ymarfer y sgil o fewn profiadau trawsgwriclaidd o fewn ardaloedd dysgu tu fewn a thu allan. Y cam cyntaf yw arsylwi cyfri o fewn profiad dysgu corfforol tu allan, lle mae gofyn i'r plant adeiladu pont gyda chyfarpar mawr tra'n actio'r stori a cherdded dros y bont. Gofynir i'r plant gyfrif y camau wrth groesi'r bont, yn amlwg gan wneud yn siŵr ei fod yn ddiogel i wneud hynny. Gall yr ymarferydd asesu gallu'r plentyn i gyfrif yn gywir a chynllunio'r tasg ffocws nesaf yn deillio o hynny. O fewn adran y tasgau ffocws o'r model, mae canllawiau a dolenni ac hefyd amrywiaeth o ganeuon a hwiangerddi ar gael i ymarfer cyfri fel rhan o ddarpariaeth dyddiol i'r plant i dysgu. Yna mae cyfleoedd i ymarfer y sgil yma mewn cyd-destun bywyd go iawn tra'n adeiladu pontydd yn yr ardal flociau neu ardal adeiladu, chwarae gemau tu allan, cyfri setau wrthrychau, enghraifft gwrthrychau naturiol o fewn yr amgylchedd tu fewn a thu allan. Gartref, gall y plant fod yn chwarae hopscotch, adeiladu pontydd drwy ddefnyddio gwrthrychau bob dydd, gan gyfri y nifer o wrthrychau a ddefnyddiwyd. Gellir cymryd rhan mewn gweithgareddau hwyliog, enghraifft sialens creu tŵr gyda'r holiau toiled neu rholiau cegin. Dylid bod cyfleoedd i asesu'r sgil yma yn digwydd o fewn gweithgareddau dyddiol, enghraifft adeiladu tyrau neu blociau, cyfri wrth hercian neu wrth neidio, a chyfri gwrthrychau o fewn eu chwarae naturiol o fewn yr ardaloedd. Mae esiampl blwyddyn 2 yn defnyddio profiadau mwy haniaethol wrth ddatblygu'r sgil o sgrifennu estynedig gan ddefnyddio ansoddeiriau, berfau ac enwau. Ym mhob un rhan o'r model, y profiad ysgogol, y dasg ffocws a'r weithgaredd adolygu, bydd angen defnyddio dyfais digidol gyda'r gallu i dynnu lluniau a recordio troslais. Neu gallwch ddefnyddio ap digidol, enghraifft SISO, a fydd yn ddelfrydol ar gyfer dasg. Gall y weithgaredd derfynol gynnwys defnyddio cyfuniad o apiau, enghraifft Adobe Spark Video, Strip Design PAW neu SISO. Ceir amrywiaeth o weithgareddau dilynol yn yr ystod ardaloedd i ymarfer a chymhwyso y defnydd o ferfau, ansoddeiriau ac enwau i ddatblygu a chreu brawddegau ymestynol. Mae cyfleoedd i blant fod yn greadigol, drwy greu cwrs rhwystrau archarwyr, creu clawr llyfrau, chwarae gemau gyda ffrindiau ac aelodau o'r teulu, enghraifft y gêm Give Us a Clue. Mae posib addasu'r ddau fodel yn llwyr, a hynny'n hollol ddibynnol ar y ddarpariaeth sydd ar gael gennych. Mae'r modelau yma ar gael yng nghanolfan cefnogaeth gwe. Diolch o wel. Ga i ymddihiro am y problem y technoleg reit ar gychwyn y fideo yna. Os yna unrhyw gwestiynau? Mae yna gwestiwn wedi dod ar y chat. Diolch yn fawr iawn i'r person sydd wedi holi'r cwestiwn. Y cwestiwn ydy os ydy'r modelau ar gael yn ddwyieithog, ac yn sicr yndyn mae'r modelau'r holl adnoddau ar gael yn y ddwy iaith. Cofiwch gysylltu, os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, croeso chi gysylltu ni drwy Llythrennedd ar Rhifedd @gwegogledd.cymru, neu os ydych chi eisiau, os gennych chi unrhyw gwestiwn parthed y cyfnod sylfaen, byddwch chi'n cysylltu'n uniongyrchol ag Anna Mina ar annahuws@gwegogledd.cymru neu Gwawr Eleri Thomas @gwegogledd.cymru. Diolch Gwawr. Dwi'm yn gweld dim un cwestiwn arall, felly da ni wedi clywed am y dilyniannau neu'r modelau dysgu cyfnod sylfaen ac cyfnod allweddol 2. Rydym nawr am edrych ble maent wedi lleoli ar y ganolfan gefnogaeth gwe, ac yn ogystal symud ymlaen i ail ran y sesiwn heddiw, sef yr adolygiad o dystiolaeth.
adnoddau dysgu Garlam. Lleolir holl adnoddau dysgu Garlam o fewn y ganolfan gefnogaeth gwe. Ewch i wefan Gwe Gogledd a chlicio ar y ddolen Canolfan Gefnogaeth Gwe ar frig y dudalen gartref. Bydd angen dethol eich iaith. Mae'r Ganolfan Gefnogaeth Gwe yn cynnwys yr holl adnoddau a greuwyd yn ystod y cyfnod Covid. Bydd angen clicio ar addysgu a dysgu ac yna dysgu Garlam. Unwaith yn y ffolder dysgu Garlam, fe welwch yr adrannau, enghreifftiau ddilyniant dysgu, adolygiad y dystiolaeth a strategaethau addysgu a dysgu. Yn yr adran enghreifftiau o ddilyniant dysgu, dewch o hyd i'r holl fodelau cyfnod sylfaen, cyfnod allweddol 2, Llythrennedd a Rhifedd a drafodwyd yn ystod yr rhan gyntaf o'r sesiwn. Nawr rydym am edrych ar yr adran adolygiad y dystiolaeth. Byddwch yn gweld ei fod yn cynnwys 4 adolygiad sy'n cronhoi'r dystiolaeth sydd ar gael ar gyfer amrywiaeth o raglenni addysgu a neu ymyriadau a ddefnyddir yn aml mewn ysgolion cynradd ac uwchradd. Y 4 adolygiad o dystiolaeth yw rhaglenni ymddygiad a lles, rhaglenni Llythrennedd, rhaglenni Rhifedd a rhaglenni Llythrennedd a Rhifedd ar-lein. Un o'r prif ystyriaethau wrth chwilio am ymyrithau neu raglenni yw a oes ganddyn nhw sylfaen dystiolaeth, naill ai yn y llenyddiaeth ymchwil neu sylfaen dystiolaeth a ddarperir gan ddatblygwyr y rhaglen. Mae natur ac ansawdd y dystiolaeth yn amrywio'n sylweddol, o astudiaethau peilot ar raddfa fach i hap dreialon wedi'i rheoli. Nid oes tystiolaeth o effaith rhai rhaglenni. Mae'r 4 adolygiad hwn yn rhoi crynodeb o'r dystiolaeth gyfredol ar gyfer ystod o raglenni ac ymyrithau a ddefnyddir yn gyffredin. Mwyn i'n helpu ni drefnu'r wybodaeth mewn dull sy'n fwy systematig a defnyddiol i ysgolion, rydym wedi cyflwyno'r canfyddiadau ar nifer o nodweddion allweddol. Disgrifir yr rhain fel meini prawf cynhwysiant sylfaenol ac eilaidd, ac maen nhw'n cynrychioli'r agweddau pwysig i'w hystyried wrth werthuso gwahanol raglenni ac ymyrithau. Cyflwynir y wybodaeth mewn cronfa ddata Excel o'r ymyrithau sydd ar gael, gan gynnwys manylion ynghylch raglenni ac ymyrithau y gwyddom sy'n cael ei defnyddio'n gyffredin yn ysgolion gwe. Yn ogystal â gwybodaeth am effeithiolrwydd, cost ac ofynion hyfforddiant, rydym hefyd lle bod modd wedi ychwanegu dolenni i'r darparwr neu'r cyhoeddwr all gynnig cymorth pellach. Gellir hidlo bob cronfa ddata yn rhwydd i chwilio naill ai am raglen penodol neu gyfnod allweddol. Hyderwn fod crynhoi'r canfyddiadau hyn yn rhoi'r wybodaeth angenrheidiol i addysgwyr iddynt wneud penderfyniadau mwy gwybodus sy'n seiliedig ar dystiolaeth, a hynny mwyn sicrhau'r effaith orau ar ddeilliannau'r disgyblion. Y rhan olaf o'r adran dysgu Garlam yw'r strategaethau addysgu a dysgu, sydd wedi'i rannu i Llythrennedd a Rhifedd. Byddwn yn cyflwyno gwefannau sy'n canolbwyntio ar strategaethau addysgu a dysgu yn y dyfodol agos. Bydd manylion ar sesiynau hyn ym Mwletin Gwe. I ategu pwrpas yr adolygiad o dystiolaeth yw i roi gwybodaeth a chefnogaeth wedi selio ar ymchwil, os ydych yn meddwl buddsoddi mewn rhaglen benodol, drwy gynnig gwybodaeth gyfredol all eich helpu gyda'r penderfyniadau. Sgynna ni unrhyw gwestiynau eraill yn yr chat hyn yma? Dim byd. Ond os oes gennych chi unrhyw gwestiynau pellach, neu os ydych yn gwylio'r sesiwn yma wedi'i recordio, cofiwch gysylltu ar Llythrennedd a Rhifedd @gwegogledd.cymru. Bydd y recordiad wedi'i chwytho ar safle YouTube yn ogystal
bydd oddi fewn i'r adran gweminarau ar ganolfan gefnogaeth gwe. Mae manylion gweminar Saffmed wythnos nesaf wedi ei rannu yn barod drwy bwletin gwe. A cofiwch bydd modd ymuno'r sesiwn yn fyw neu wylio'r amser sy'n gyfleus i chi. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heno a cadwch yn saff.